Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn, ka meurumpok lom deungon Abu Syik. Ya, Abu Syik dikeuneuk ceurita bacut keu peukara ulama suhu. Jai that-that ka ulama suhu meusyeuhu dong bak pintoe peunguasa. Jadi, hai syedara meutuwah, meunyoe ureuëng droeneuh neubiarkan ulama suhu sajan peunguasa zalem, jadi bék neuharapkan akidah ureuëng droeneuh akan kong. Nyan ulama-ulama suhu nyang ka diundang lé peunguasa zalem jiho bak istana raja nyang ka u Indonesia, nyan meusaboh bék neuharap ulama. Hareuem meunyoe ureuëng droeneuh neupeugah nyan ulama. Hareuem. Ulama kareuna na ulama, ulama suhu jeuet neupeugah. Meunyoe ulama warisatul anbiya, jinoe hai lam detik nyoe geurhom kutok lé Allah. Nyan meulainkan asée nyang munafék banmandum na. Nyan nyang diundang lé Jokowi baroesa bak istana raja, padum ploh droe na ulama Aceh, nyan kon ulama. Kon ulama nyan, banmandum kon ulama. Nyan asée deuk. Asée deuk, neuanggap laju asée deuk. Asée deuk nyang meuharapkan proposal bak beurhala. Beuh, nyan banmandum adak meuseureuban, adak janggot ka putéh, janggot ka kuneng, janggot ka panyang, nyan asée deuk mandum. Nyoe Abu Syik ureuëng gasien nyang peugah haba nyoe. Meunyoe memang beutôi nyang lôn hujah nyan ulama, ha? Deumi Allah lôn siap lôn teurimong kutok daripada Allah. Siap, pajan mantong geubi kutok keu ateueh lôn lé Allah, lôn siap lôn teurimong. Tapi neukalon, akan neukalon nyang akan ukeue peue nyang akan meunimpa ateueh bansa Aceh, ateueh Seuramoe Meukah. Beuh, akan neukalon syedara meutuwah. Lôn hana yo lôn hujah ulama suhu laknatillah. Deumi Allah, deumi Rasulullah lôn peugah nyoe. Hana yo. Ilôn meulainkan wali keuh ulama cit. Ulama laweueng nyang phon dipoh di Aceh nyan keuh ulama lôn, wali lôn. Sigohlom Teungku Bantakiah dipoh, sigohlom Ahmad Dewi dipoh, maka awai that dipoh Teungku Syafi'i bin Amin, ulama laweueng. Soe na tuntot teuma ulama nyang ka lheueh dipoh lhée droe lé kafé laknatillah? Toh ulama nyang tuntot, cit lôn peugah siat, toh. Bék ulama-ulama droe. Ka abu nyoe, abu jéh, abu jén, abu iblih. Iblih banmandum nyan, syaitan banmandum nyan. Nyan peureuté burông tujoh meuseureuban, meunyoe Islam, Islam munafék. Nyoe Abu Syik peugah haba kon ureuëng laén. Bék neukira lé ureuëng droeneuh lôn kayô that, lôn hujah ulama suhu laknatillah. Deumi Allah.